Izzy Ogbede don reply D0. My people, story don full ground. This episode, e go long well well. Na Netflix dem dey carry this matter dey go. Observe am first, e get why. Oh, Deeone, you dey okay? Abi you dey craze? If you get problem with VDM, I totally get it. Because anybody wey dey talk for people matter, dey talk for a matter. We no do hypocrisy. Make we come dey say, Deeone, shut up. You see, I never talk to you since. But the fact say you dey attack people wey dey help VDM, na no understand. Larry Ogun dey kill you. This is my problem with people like this. Eh? They sabi talk. You see me, if you talk, you no dey pay me. But if you tell this woman something, na e dey pain am. Wetin bring Ogun now? Okay, this Ogun now. Wetin I deserve? I just talk. Na Ogun now you dey send to me. Why? Your oga wey dey knack everybody. I mean, you no know say that UK where you dey so, we don rock the whole of UK. So information dey reach our ear direct. Your oga wey dey knack everybody for Liverpool there, you no send Ogun to am. Eh? And they say your oga so, na people wey no get paper na him like. You can't do anything to me. If I come UK there, if I go do show, na London I go do show. If I go come Liverpool, na person go organize and they go pay me come do my beat mark comot. You no understand? So you can't do anything to me. Hmm? Your oga now wey dey knack all the people. Once you no get paper, so the best na deportee. You no send Ogun to am. Innocent me now. You are directing Ogun to me. Why? Why? Izzy, abi wetin be they call you? Why? What is the problem? Why do you dislike me so much? And na so they be all this, most people wey dey attack me now, this, most people wey dey come for me, na all this, Edo, they dey form say VDM na their brother. This, that, that, that. D0, I be think say you get sense. Before you do face like chimpanzee, small pikin wey old age don old, you dey use mirror dey look yourself? Do mouth like gutter. Wetin Lizzy tell you wey saliva dey fall for your mouth like waterfall? Just because say e tell you no dey attack people wey dey support VDM, now you enter her family. You wan bring everything come out to the media. And na this thing you dey against wey VDM dey do, wey you say you no like, wey e take involve Jollof wife for im matter wey im get with Jollof. You carry that matter put for head like who dey sell gala that year. Na that thing you dey do to Lizzy now. The issue wey we get, wetin we dey dey against, na that thing we want, na that thing we dey do for this country, such like you now. Some of una wey dey claim say una be graduate, una go school. No, na school pass una, una no pass school come out. I feel for una parents for wasting their school fees, wasting their money for school fees wey dem pay for una. Because the time wey una waste, me, na yente. Eh? See, the reason why I dey reply you, one, you first say Lizzy no go try am come out again, come reply you. If you daydream sef, dem tell you say Lizzy no come reply you, you no go wake up. Go ask Blessing CEO. E body tell am. Lizzy go carry matter, e no dey drop am. You don dey dance dey go another side. You go cry tire. Remember, na beg you beg Phyna that year, make e fit forgive you. You wan enter another one again. And two, the reason of this message, why this country no gree grow pass like this, na the issue of tribalism, ethnicity, religion. No be my brother, e no come from my town, we no dey speak the same tongue, I no go support am. You say all people wey dey support VDM, they come from the same state, they dey speak the same tribe. You see your mumu? Hammerhead of horror. Don Jazzy wey bless VDM or wey dey support am, na the same tribe dem for come? D0. Na this kind tribalism, ethnicity, una put for head during presidential election, wey una take do Peter Obi, push am go one side. Peter Obi no come from una side, e no dey speak una language. The person wey una say e dey speak una tribe, wey dey that office now, Baba Ahmed Bola Tinubu, wetin we don benefit from im regime? Because na una tribe person, e dey speak una language, una dey speak the same tongue, na una take vote am say na im win. For we to support person wey go fit do that thing, wey dey capable, lie lie, we must use sentiment take do am, push that person throway. If na Peter Obi dey that seat, at least we for still know say e for do pass like this, even though we no dey trust politics. E for better pass. You no fear. You say the people wey dey support VDM na from the same state dem for come. Moreover, you say you wan go do show, you know everything. You be comedian, you dey funny, or wetin you dey entertain? Wey person wan come sit down dey listen to you. Eh? No worry, you will learn the hard way. Lizzy dey come for you. The day wey we go realize say we be one, make we support who go fit do that thing, na that day this country go move forward.